dìreach an bhunte. Càit a bheil an rud? So, cha do rinn thu obair a-riamh roimhe mar bharista, a bheil sin ceart? Well, cha do rinn gu oifigeil. Bha mi a' gabhail cofaidh a-riamh, ach co-dhiù son ùine mhòr. Cha robh mar leanabh, ach bha sin caran neònach. Ceart. Agus a bheil thu math le clàr-ama, bidh thu fadalach? Ach bidh an-còmhnaidh a' dèanamh seo. Chan eil thu a' tighinn timcheall air seo tuilleadh. Tha fios agam, Iona. Tha mi duilich. Cha robh mi airson d' athair No, fhàgail. Tha mi a' tuigsinn, tha sin a' dèanamh ciall. Sin ceart gu leòr, ach Tha fios agad nach urrainn dha coimhead às dèidh a fhèin, agus bidh e a' fàs aonranach. Ach bidh mise a' fàs aonranach cuideachd. Tha mi seo leam fhìn. Is rinn mi na muffins. Duilich. An ath mhìos. Okay. Gu onarach. Okay, okay. Okay, tìoraidh. A bheil thu cinnteach nach eil e agad? Na sùla a-rithist. Chan eil sin èibhinn. Tha seo cudromach. Na sùla a-rithist. Fhuair mo sheanair ann. Thig mo sheanair a-mach às a chiall. Chan eil mise a' tilleadh dhan chlub a-nochd. Droch latha? Aye, dh'fhaodadh tu sin a ràdh. 'S thu fhèin? Yeah. Bha mi a-staigh san obair agus cha d' fhuair mi e, agus chaill mi uaireadair mo sheanar. Droch latha gu dearbh. A bheil thu ag iarraidh muffin? Ah? Tha iad uabhasach. Ach chan eil. Tha iad math, tha iad math. Tha iad uabhasach. Tha mi air feadhainn nas fheàrr fheuchainn. Ò, aye. Càit an d' fhuair iad sin? Àite caran faisg air làimh. Sin inntinneach. Co-dhiù, bhiomaid anns a' bhalla. Bhiomaid a' faighinn dìnnear deiseil, ach dòchas gun tèid a h-uile càil okay leat. Mar sin leibh.